Уяв кунӗсенче вӑрҫӑ паттӑрӗсен палӑкӗсен умне нумай ҫын пухӑнать. Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 70 ҫул ҫитнӗ май вӗсене пушшех тимлӗх уйӑрма тӑрӑшмалла. Республикӑра кашни районтах юсаса ҫӗнетмелли палӑксем пур ҫав. Ҫавӑнпа та культура министерствин ӗҫченӗсем кашни ял-хулана ҫитсе палӑксем мӗнлерех шайра пулнине тӗрӗслеме пуҫланӑ. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗччен республикӑри пур палӑка тата ҫывӑхра вырнаҫнӑ лаптӑксене тирпейлесе йӗркене кӗртмелле. 21 районтан 18-шӗнче 167 палӑк юсамалла. Вӗсенчен ытларахӑшӗ Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри тата Етӗрне районӗсенче вырнаҫнӑ. Культура министерствин ӗҫченӗсем ҫитес вӑхӑтра пур палӑка та пӑхса ҫаврӑнӗҫ, мӗнлерех тӗрӗс юсав тумаллине сӗнӗҫ. Паянхи куна Чӑваш Республики территорийӗнче 1164 палӑк тупса палӑртнӑ. Ҫак палӑксен состоянине пӑхса, вӗсене мӗнле ремонт туса пынине пӑхса тӗрӗслесе тӑратпӑр. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче 65 палӑк. 22-шне вӗсенчен юсав ӗҫӗсем кирлӗ. Эпир Шуршӑл, Уплер, Кайри Шӗнерпуҫ ялӗсенче тата Сӗнтӗрвӑрринчи палӑксене пӑхса ҫаврӑнтӑмӑр. Уйрӑмах ялсенчи палӑксене юсав кирлӗ. Картисем тайӑлса тӗсрен тухма пуҫланӑ. Палӑксен сӑри тӗпренме пуҫланӑ. Хӑшӗсене куҫарса лартма та тивет. Кашни ҫулах ҫак палӑк умӗнче Ҫӗнтерӳ кунне уявланӑ чухне пӗтӗм ял халӑхӗ пуҫтарӑнатпӑр. Ҫӗнтерӳ кунӗнче кӑна мар, ытти чухне те паллӑ вӑхӑтсенче, тӗслӗхрен, Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлевҫисен кунӗнче шкул ачисем, ҫамрӑксем тата ялти ҫынсем хисеп туса паттӑрсене, салтаксене хисеплесе ҫак вырӑна пуҫтарӑнатпӑр. Питӗ пысӑк ӗҫсем туса ирттермелле. Тӗслӗхрен, ҫак палӑка пирӗн юсамалла, картисене тытмалла, ҫӗнетмелле. Пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗччен вара республикӑри пур палӑка та тӗрӗслесе пӑхса ҫаврӑнӗҫ. Ҫанталӑк мелӗ пулсанах юсав ӗҫӗсене тытӑнма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев.